does dim angen bod ar drip yn arbennig i ffeindio ffosiliau. Ar un o bryd, wi ar y mynydd gyda'r cwn. Wi just wedi stopo ymweliad fan hyn a chwilio o gwmpas a wedi ffeindio brachiopods. Wedi ffeindio darn o lot o bethau. Yn siŵr os oes yna rhywbeth yn hwn. Dyn ni ddim os ych chi'n gallu gweld ar y fideo, ond mae yna gwrelau yn y darn yma. So, chi'n gallu ffeindio ffosiliau hyd yn oed pan ydych chi ddim ar drip i ffeindio ffosiliau. Yr oed yna moli a gyda sandy rhywle. Bydd fideos eraill, yn dod mas ar y sianel yma cyn bo hir. Unwaith bod amser gyda fi i roi'r isdeitlau Saesneg arnyn nhw. Ond yn y gyfamser, hwyl.